He, baby ngawutsho ibenjani mini yakho namhlanje? Oh, mina ngibhora shem. Bibhora? Ngibhora namhlanje. Oh, he, uyazi ba ndaqonda ba make ndiyothenga amagwinya ndilambile. Hey, into endiyibone namhlanje. Ndiyaqala ubona uGxarha intombazana. uGxarha intombazana. Ndibone uGxarha intombazana. Kanti kule veki phela bendibone uGxarha lixheko, noGxarha ongumntana. Hayibo. Uthe usinxa uthi ubone uGxarha intombazana noGxarha olixheko noGxarha ongumntana. Ukhona uGxarha omncinci endimbonile. uGxarha omncinci. Namhlanje ndibone uGxarha intombazana. uGxarha lokhu lo uculayo. Kanti izikhethela uba ngubheri. Ndisike ndavuka ifridge empty. Andiyanobuthi ndayotyisa ama-empty. Ndathenga i-entyi. Utheni? Ndibone intombazana namhlanje. No. AyingoGxarha babantu ababizwa ngoba ngoGxarha. Aba bantu baphila ne-albinism. Abamhlophe. Wabantu aba bantu bamhlophe baphila ne-albinism. Ndithe ncamo silamntana ngakanga ndihoyi oko ndimbiza ndithi Gxarha kandihoyi. Utheleza ngoGxarha. Kaloku bengayazi wena uthi baphila ne-albinism. So uGxarha nguluculayo. uGxarha yena nguculayo. Ligama lakhe liGxarha okanye ifani yakhe. Ndiyakuva ke ngoku. So abamhlophe baphila ne-albinism. So thina abamnyama ke ngoku siphila nemnyamizim. Bona abamhlophe albinism thina imnyamizim. Enough.